ganvthau swmei tei hei, chakhwang swlou khang, zianlou khang, church rui kauh liangmei Christian tuang hospitality tei ganvthau nunc khou tii khang kaki nai e. Hei zaeng khou rui ai Centre Church khou ni taw taw rana bammei tuang e. VIP twmei tuang latkaeng hei sinsw lana chakhwang tei tiimei tei swmei phaan khang, ganvsw ganvthau twmei tuang latkaeng hei sinsw lana kauh liangmei Christian tuang chakhwang tei tiimei hei mi hei gay liangmei e. Taw tuang kandih khou ganvsw ganvthau lungc patna bammei nunc ti ha, taamloumei tuang kandih swna taw hei guang e. Taw thu alau tuang zuk di the twmei, alau nunc rui na saengzay nimei zuk di the twmei khou tei gut khou rui, pipuang samngauh naina lungc bammei nunc ti ha, Bible rui na kumhmei thiak khou treat sw to twmei phauhna, thay dat tang ngam makmei, Bible rui kumhmei hylou bo twmei san thay dat ngam makmei, taw tuang zuk khou chana dat makmei ganvthau nunc the twna ganlouna bammei. Sei hei Christian tuang ministry khou, kabam kabam khou, aniu city dadai tatmei kan khou, old age home twmei hei taw hei lan pat gay the. Old age home lan patna bam tana, meic nunc rui gay ding e twna donation peypeyna tiilouna, sponsor peypeyna naina, taw old age home hei establish swlouna bam e. Mi tuang old age home nunc khou visit swna, lu swlouna, aniu skit sana lana, drama sana lana, ganvsw ganvthau bammei guay tei entertain swna Ravguangc tuang gaychamv dincna tatmei kan khou, kaniw ta dungcna interact sw thaumei kan khou kaniw nac nunc ha Canada khou bam bam khwan, kaniw nac nunc hei US khou bam khwan, kaniw nac nunc hei Europe khou taanv taanvna bammei lungmei singkhiumei, kaniw puipu tei hei tiang kam dat nang mak khe twna mi tuang old age home khou loulou lana, bu pum hei aniu alau bammei kan khou hostel khou lou lana latrik ti samna, aniu hostel fees hun bam kumna, kana nunc rui na ganvthau nunc tuang fees ti hun dat lana, khoutei warden bam bammei nunc, khoutei siamruai swmei nunc rui na tat keyna bammei ta phaeng how e. Mi tuang ministry hei gay e twna sak e. Kahow thau bammei nunc khang tei kakhatlou e tei thu. Tiki mi tuang ministry hei aniu tuang society hei sikey the twmei tuang ditmei tuang sign na khat tu e. Ganvthau nunc ta, puipu nunc ta chakhwang sw mak khe twmei ditmei tuang, zianlou mak khe, kadatlou mak khe, talou nimei tiilou nimei tei tii mak khe twmei ditmei tuang sign khat thu aniu tuang society hei deteriorate sw the twmei hei daina dinc bammei tuang symbol khat re twna lai. Na sei aniu tuang Manipur kandih khou ne, aniu Kangpokpi bia kahai ngang e thei old age home hei taw nai kahowna bam e. Sei kabam kabam khou aniu Christianmei nunc ni lana bam khang e kummei ki sei hei Christian ram makmei tuang society nunc taw old age home hei Manipur khou ni taw nai kahowna bam e. Daic thaumei hei rui na aniu ganvthau nunc ta chakhwang swlou nimei le zianlou nimei tei hei tii tam keyna bammei tuang society khat swna bammei khou hei, mi hei swlak nimei tuang thau e twmei, aniu guang kariu lana huayney kalumna bam nimei thau e. Aniu guay khat le khat ta ganvsw ganvthau swna bammei, parina sini ganvthau nunc parina sini kinglou khang kage nai e twna taw nei rui na Ravguangc rui tiiloumei tuang vision khou kahowna bammei ha, aniu Christian tuang churches kathuic khou nai nimei tuang swn e twna ai sa ni e. Ai rui church khat khou blessing tuang service sa khat nai na, farewell program kumna guang puni bi zaeng khou rui na, youth nunc rui na farewell program nai ra khou tw nai khou, kaniw tuang farewell tuang speech khou sei thu puang tuai kani thina, kata riuloumei, neihlaloumei, thuanckuloumei tuang program, ramnaloumei program the twna sa pu e. Na tuang speech kan guang dat thina thau ding a, puang tuai kani the twmei ti sa rio. Mei hei gaanv khat ta, twna khat ta, mi panty ki, nowkau panty ki puang tuai kan the twmei tuang, mei tuang lungning hei aniu khou gat khang kage nai. Aniu tuang panty nai san, Ravguangc tuang latkaeng khou minna zauc guang pu ke, aniu hei puang a kathai thai datna bam bam khang kasiamhloumei tuang baansiam nunc e. Psalm number 71 tuang verse 18 khou, kalum lu 71 tuang 18 tuang Bible bam zauc pu ki, ntaw hei ai karapouc di the, api puang the, Ata ganlou rio, he Ravguangc, tiki ata bam duanglou o. Guang nimei kin guay khou nang ngamv khatni nang baanv tanv ai kau ndauh mak san. Kalumlu hymeipu rui na, ai ganvthauh di the. Tau thu ai ganvsw ganvthauh swna kai the. Verse 17 khou zauc e thei, ai sabuan khou rui thauna nang rui ata nsamlou e. Ai sabuan swna alau swna bammei ganv khou nang rui ata samlou kummei ta, tau thu ai ganvthauh kai the. Api hei puang the. Kummei ki Ravguangc nang ata patlou rio. Tui zaeng khang patlou rio tu tuang cho tui thei, guang nimei tuang kin khou nang tuang zianloumei sarinmei, nang tuang ramzian, nang tuang sarinmei taanv dai tei ai ra kadai dana bam ne. Sei Ravguangc rui na ganvsw ganvthauh nunc ta dai kamei tuang platform hei ti e, ministry hei ti e. Mi kiu ta tabui cho twmei ganv khou, nang ganvthauh kaipui ganv khou, ai thu tau ganvthauh di the. Kum thena, athau ram mak khe, alau nunc nangniw rui ta nina di the twna thui patmei tei ram mana. Tingkum rui 60 rui 70 rui 80 lungc guangmei khou, Ravguangc rui sabuan ganv khou rui na, nang khou talou kummei tuang, sinloumei tuang taanv dai ta, sarinmei taanv tei ra kadaina bam khang akaipouc akhou pumtan tiilou o twna kalumlu hymeipu rui na hy kan e. Na sei hei, tingzin puang khou bam bammei, ganvsw ganvthauh nunc, apu achai nunc, apu apouc nunc, nangniw mi tuang pumtan ti laa tow. Huayney bammei na ram mana, Ravguangc rui nangniw khou sarinmei taanv dai taloumei tei ra kadaina bammei ganvthauh nunc sw o twmei ai sa ni e. Kalam thu, Ravguangc tuang taanv dai ra kadai padat khang maekmei rui kasiamh thaumei society tei tabui nungc chan gay tu. Bible khou latzanpouc nunc twmei tuang Judges twmei book khat nai. Mi tuang book hei zauminna zauc guang pi ganv khou kabangbi khou hi keyloumei ha, Israelmei nunc tei ravchaptat makmei tuang zaat sw the twna sa e. Kum tana ravchaptat makmei tuang zaat sw tuang cho twna sa tiki, Mosi khou talou kamei, Joshua khou talou kamei, akhatni Mosi le Joshua khou rui zayloumei khou tat guang kamei, maansei kin guay tei thei mu sut na thei ngam kan rap tw pi ganv khou hei, Mosi thow cho, Joshua thow cho, Ravguangc rui kaniw khou talou kamei tuang sarinmei taanv dai tei witness lou kamei nunc, howlou kamei nunc tei ra kadailou dat mak rap tw pi ganv khou thau damei kin di thu, Ravguangc ta thay mak khe twna sa si. Na sei mi tuang generation na khat thang, sei kin na khat thang, Ravguangc ta thaymei kin sw kan diu tei ti thu, sei hei aniu ganvthauh di the twna sana bammei, apu apouc swmei, nangniw khou Ravguangc rui daihmei mission na khat rui ti e. Nangniw rui mi tuang pary guay tei touna swmei guay khou huayneymei le kazauhna, tau rui na sabuan ganv khou khang suang ra kadai ranv thau khang kage nai. Mi tuang responsibility ta kalumlu hymeipu rui thay la pui zaeng khou rui, api puang the, ai ganvthauh the, kummei ki, ata patlou rio, akhou pumtan tiilou o, nang rui ai sabuan sw bam dau tiiloumei tuang, ata samlou kamei tei, ai guang datmei kin khou ni ai ra kadaina bam ni. Ravguangc tuang mission khou sei hei taanv ranvna gut nimei hei, kadianlou nimei hei, ganvthauh keymei tuang kaganv khou the. Mosi ta Ravguangc rui kaw kamei ta, tingkum 30 khou ramh mak bam khwan e. Mosi ta Ravguangc rui kaw kamei hei katuang tingkum 80 tangmei ganv khou e. Pharaoh guangc kai khou bam bam bi ganv khou kamei tingkum 40, kamei hei guangc tuang kana khat kumna, kamei hei guangc khat kumna lungclou the. Khou tei khou ta thau tana pak pat datmei khou tei, kamei tingkum 40 hei tazikramv khou kamei lungclou dat the. Ravguangc rui na katuang tingkum 80 tang rap twmei ganv khou, Ravguangc rui kata Israelmei guay ta thuak palou khang, Jihudimei zat ta thuak pat khang, nang Pharaoh guangc ta athung nina the twna kaw kamei tuang e. Kumzaeng khou rui Ravguangc rui sinsw nimei hei tingkum tuang limit mak ge. Ravguangc rui sinsw nimei hei tau thu, aniu tuang secular tuang kaganv sw pi zaeng khou rui alau nunc tanna bam khou, taanc kadianlouna the, sa kadianlouna the twmei hei aniu tuang ministry khou nganvna, mi tuang lungning hei, tau hei pastor leaders guay khou nganv nai. Kummei ki thaylou nimei khat thu, Ravguangc tuang latkaeng khou nangniw ganvthauh nunc guang dat nimei kin khou karam gay tei dincdauhna bam o. Mi khang tei pumtan kage nai, pumtan nai o twmei hei Ravguangc tuang thanmei latkaeng. Nsei mi tuang ministry hei kauh liang, gay liangmei tuang ministry khat. Nai Bible khou zaucmei na zauc kei bi ganv khou, Timothy hei Ephesus kandih khou, kaidai khou pastor swna bammei, alau swna pastor sw bammeipu sw the bi zaeng khou rui. Paul rui na kata chithi hi keymei kang khou, First Timothy chapter 5 tuang verse 1, 2 kata pak kei tu the. Ganvsw ganvthauh nunc ta sa kasina phut ranv riu de. Kaniw ti hei lat gay sana katiu thaulou, nang pu ta kumna kakhatna nang kaniw ta katiu thau o. Ganvthauh swna bammei ntumei nunc tei ni, nang pui ta kumna kakhatna nang kaniw ta katiu thaulou o. Ravguangc tuang latkaeng khou ganvthauh swmei khou tii nimei tuang chakhwang, kaniw ta chianlou nimei, care swlou nimei hei Bible rui na than tik thiana lang pat bana tii tuang. Aniu rui Old Testament khou zauc guang de rei tu tha. Ganvthauh nunc nangniw ma khou tagut pi ganv khou dingthaulou twna Jihudimei nunc khou Ravguangc rui latdanv tii na. Mei tabui cho tei chakhwang ta tii tuang se. Nang kauh liangmei tuang chakhwang hei aniu tuang phuamling khou laatowna bam khang, kauh liangmei tuang chakhwang hei aniu tuang society khou tiina bam khang kasiamh paloumei section ti hei ntamvlouna bammei tuang kandih swna bammei aniu khang sansi daihmei e. Nasei hei tingkum suina pungu tangmei tingzin puang tuang ngai khou hei, ai rui guang bammei kaguayna khou appeal sw nimei, katiu nimei thu, ganvthauh swmei tei hei chakhwang swlou khang, zianlou khang, church rui kauh liangmei Christian tuang hospitality tei ganvthauh nunc khou tii khang kaki nai e. Hei zaeng khou rui ai Centre Church khou ni taw taw rana bammei tuang e. VIP twmei tuang latkaeng hei sinsw lana chakhwang tei tiimei tei swmei phaan khang, ganvsw ganvthauh twmei tuang latkaeng hei sinsw lana kauh liangmei Christian tuang chakhwang tei tiimei hei mi hei gay liangmei e. Mei tuang chakhwang tei guang kan e tu tha, aniu tuang position, status zauh mak ge ki, kamei hei Ravguangc khou nganglouna bammei, Ravguangc rui zianlou twna panty ravgaymei laatowna bammei ganvthauh khat e twmei khou tiigut pi kang khou, Ravguangc tuang latkaeng khou tina re twmei tuang thouc guay tei aniu taanc pat ngam puni twmei hei meic lungning khou kumna laaloumei tuang e. Kana khamhliangmei khou, atuang closing kaimei khou sa towlou nimei, aniu hei alau swna bam bammei aniu hei ganvthauh sw ni makmei tuang lungning tei aniu khou guang e. Tiki thaylou nimei khat hei, ganvthauh hei Ravguangc tuang blessing e. Ganvthauh swna lungc guangmei, panty lungsingna lungcmei hei Ravguangc tuang blessing e. Kum tipui zaeng khou rui, Ephesians chapter 6 khou, nang pui nang pu ta chakhwang sw o, mi tuang baanv khou lungc amanna panty lungsingna lungc ni tei thu twna sa e. Ravguangc tuang blessing pang khou gayliangmei blessing hei syan ram mak bam pat de. Ravguangc tuang suaihiam pang khou gayliangmei tuang suaihiam hei kasaek kaphut lan ram mak bam pat de. Ravguangc tuang suaihiam pang khou kauh liang gayliangmei tuang suaihiam hei panty lungsingna ravgay ri gayna lungcmei hei bam pw the. Kalam thu mi tuang suaihiam laatowmei maansei guay ta rui na lungc guang da nimei tuang panty khou ne, Ravguangc rui nang khou akhou talou kamei tuang tei, rav kadai da nuhmei tuang stage, experience sw tang guang kamei tuang stage tei tu tii lungc riulou khang, nang pui nang pu ta chakhwang sw de, lungcsaeng ni tei thu, panty ravgay ni tei thu. Mei hei gayliang kauh liangmei tuang blessing e. Masei hei aniu mi tuang program ta kaina bammei khou, aniu tuang program committee khatni anei khatni guanglouna bammei kaguayna ta thuanc kumei la kazauhna, mi tuang lat bam hei abi hang rui na baenglou lana khou rui na luaimei sw ni the. Thuanc ku the.